إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехка эфире «Иман» яха программа. Тахан вайна хьадайта хаттарашта жоп дала студе венав дийша саг Хайрнаькъан Ӏабдул-Малик. Ӏабдул-Малик, марша воагӀалва. Дала беркате долда хьо схьавар. Ӏабдул-Малик, цхьацца декъарца хоттаденна хаттараш дар аз гулдаь, наха белгалдаьнна, тӀаккха юххьанца дӀаволалуш декъар даккхар бусалба дино фу йоах цу хьакъехьа белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم وأبارك على نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Бусалба динагахьа, шариӀатагахьа декхар далар дийхачул тӀехьагӀа, тӀаккха декхар даккхар тайп-тайпара ситуацега хьежжа, хьаэттача хьалага хьежжа хургда из. Вообще из декхар даккхар, нагахьа санна саг дӀа геттара саг алвиса волаш, шийга хӀама дац цунна, декхар даккха дезаш, иштта цхьа хьашт этта. Вынужден, хьашт долаш эттав-кх из. Вот цу моча метте мара, ма дарра аьлча, декхар даккха мегаргдацар. ХӀана аьлча, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «من أصبح منكم آمنا في سربه». ШугӀара бусалба наха юкъера, йоах цо, Ӏуйрийна ваьнна саг, Ӏуйрийна нагахьа санна из хьалгӀатте, сапаргӀат долаш. СапаргӀат долаш яхар фу яхар да? Наха даь зулам дац цо. Нахагара хӀама яьккха яц цо. Наха хӀама лелаеш вац из. Дов-шов дац цунна. Иштта самукъа долаш, сапаргӀат долаш из сомавувле, йоах, Ӏуйрийна. «معافى في جسده», йоах. ТӀаккха ший дегӀагахьа могаш волаш, цхьаккха лазар кхийтта воацаш, дегӀо сагот деш воацаш, дегӀа могашале дика йолаш. «وعنده قوت يومه», йоах. ТӀаккха цу дийнахьа баа кхача ба цунга, йоах. Шийна, ший цӀагӀарча ахӀлошта, ший дезалашта цу дийнахьа боагӀаш бола кхача ба цунга, йоах. Иштта кхо хӀама цунна дале, «فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها», аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из сенах тара ва аьлча, е деррига дуне дий, масса йолча оагӀорахьара ший кара долаш санна ва из саг, йоах. Е деррига дуне кара да цунна, укх дерригача дунен да ва-кх из, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из фу яхар да аьлча, цхьа геттара тӀехьадаьнна хӀама, хьона дулларгдоацаш дола хӀама, хьа низ дӀакхоачаргбоацаш дола хӀама, хьона леларгдоацаш дола хӀама, из де ца а гӀерташ, хьайна Дала хьаденначох кхоачам беш, цох тоам беш, хӀара ди массаза дола, хьайна а, хьай нафакъат лоаттаде дезаш болчарна а, халонца даргдоацаш дола рузкъа лохаш, цхьацца бахьан леладеш, иштта хьо вале яхар да из. ТӀаккха, Даьла раьза хилва цунна, Ӏумар ибн аль-ХаттӀаба аьннад, имам Малика доаладу из ший МуватӀаъ тӀа: «إياكم والدين», аьнна, аьннад цо Ӏумара. Вари, аьнна, аьннад цо, мога-могаш декхар ма даккхалаш, аьнна. Декхарах лоралелаш, аьнна. ХӀана аьлча, «فإن أوله», юхьара денз аз хьадаьккхача из декхар, «هم», аьнна, аьннад. Из дагадоаларгда хьона, сагот дергда Ӏа, цхьа дагабоалам хургба хьона сох, аьнна. ПаргӀата хургвац со, аьнна. «فإن آخره حرب», аьнна, аьннад цо. Юххера тӀехьа вӀалла дагадоацаш тайпа хӀама оттий, довнга даьнна, гӀар-татаг даьнна, вӀаший кач ухаш, довнца дӀадерзаргда шун хӀама, аьнна. Шоана юкъе цатоам божаргба, аьнна. Иштта, тӀаккха, Пайхамаро аьннача тайпара, صلى الله عليه وسلم, аьттув болаш, кӀезига мукъагӀа хьога хӀама дале, из декхар ца даьккхача, декхар хьа ца хьарташ дикагӀа да. Цига денз Пайхамаро ше, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, деррига а дола долаш, дунен паргӀато йолаш, масса дола хӀама кхоачам болаш Пайхамар хиннавац. Пайхамар волашехь, эггара дукхагӀа везаш ва, элча хиннав из АллахӀа, سبحانه وتعالى. ХӀаьта а кхоачам болаш укх дунен масса дола хӀамангахь паргӀато йолаш из ваьха вац. Цудухьа вахача метте цхьацца хӀама эша. Иштта Пайхамаро декхар даьккха моттигаш я. Тайп-тайпара цо декхараш шийна даьха, е ший кӀал а отташ, дӀа геттара хала боахкаш бола къе боахкаш бола асхьабаш бий, царна даьккха моттиг я. Шийна даьккха а, кхыча наха даьккха моттиг я. ТӀаккха, масала, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, декхара цхьа къона инкал яьккха хиннай цхьан сагагара. ТӀаккха из инкал хьаяь яхаш, цо сагот деш, тӀаккха дӀаяла йоацаш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, иштта хьийзав, тӀаккха сагӀийна хьаенна, заката хьаенна инкалаш хьакхаьчача, цига Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, цу тӀера закат Пайхамара ца доагӀий, но къеча наха заката хьаенна, общий хьаенна инкалаш я уж. Цу тӀера дикагӀа йола инкал Пайхамаро да Абу РафиӀ яхача сахьабечунга, Даьла раьза хилва цунна, хьа а харжа, из дӀаялтай. ТӀаккха цу Абу РафиӀа аьннад, цо хьаенна йола инкал къона инкал я, мах кӀезига болаш инкал я, цу тайпа яц укх юкъе, хан йоккхагӀа йолаш, мехах лакхагӀа йолаш, иштта инкал мара яц. Из дӀале аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, юха декхар дӀалуча хана. ТӀаккха аз хьона еннар иштта шерашкахь къона яр, мах кӀезига болаш яр, аз хьона хьаеннар дикагӀа ма йий аьнна аьлча, цига Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, аьннад: «خياركم أحسنكم قضاء», аьнна. Шоана юкъе толашагӀа вар, дикагӀа вар малагӀа вар вайна аьлча, декхар юха дӀатохача хана, наха хӀама дӀалуча хана, декхар дӀалуча хана, хозагӀа долаш тайпа, дикагӀа долаш тайпа из дӀатохаш вар вайна аьннад. Из фу яхар да аьнна аьлча, хӀанз вай пример йоалайча, 1000 рублей даьккхад Ӏа сагагара. ТӀаккха 1000 рублей даьккхад, из декхар дӀадала ха хьатӀакхаьчача, цу сага 1100 рублей дӀалу Ӏа, е 1200 рублей дӀалу Ӏа. Иштта хӀама да Пайхамаро даьр, صلى الله عليه وسلم. Цох хьахьокх Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, из дар совленна дӀадалар деза да-кх, деций? Цхьаволча ма мотт из, масала, 100 рублей совленна деннача тӀехьа йоалаяь хулий хьогӀ? Цига йоалаяь хилац. Йоалаяь хӀана хилац аьнна аьлча, эггара хьалха из бехкам оттабаь, цхьа обусловить даь хинна даларе вокхо, хьал аз 1000 рублей дӀалу хьона, сона юха хьалуча хана 1100 рублей. Совленна ма дала аьнна. Совленна сона хьадалахь аьнна, цо условие оттаяь яларе, вот тӀаккха йоал хулар из. Хургдар. ТӀаккха проценташ хул. Цо дӀадехаш хилча. Ну, вокхо 100 тума хьаденнад, хьайга долча хана хьалургда аьннад. Цо условие мича оттаяьй. Укхо фу ду, сона чӀоагӀа гӀулакх хиннад укхох. Геттара чӀоагӀа са хьашт кхоачаш хиннад, хӀа, е декхар хьаду хьона, кхы а совленна кхы а лу хьона. Сона даьча гӀулакха аьнна. Иштта дӀадалар дий, не то что йоал хилар, из вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, суннат да. Из хьо цу сага, наха хьо благодарный хилар да. Ӏа царна хам бар да. Цар хьоца лаьцача гӀулакха. Цудухьа цу мо метте йоал алац цох, йоал хургьяр из нагахьа санна. Аьнна, условие оттаяь, договориться даь, дукхагӀа хьадала деза да хьа аьнна, иштта даларе. Из хьарам да, доккха а да. Цу хӀамах юхе ваха йиш яц. Цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, декхар даьккха даьккхад, шийна даьхад, къеча мискача хала боахкаш болча ший асхьабашта даьхад, ший кӀал а отташ. ТӀаккха дӀа а текхад, цу хӀамо вайна хьахайт декхар даккха йиш йолга а. ТӀаккха даьккхачул тӀехьагӀа ший низ кхоачашехь, ший аьттув ма болла, ха хьакхаьчачул тӀехьагӀа из дӀадала хьажарга, иштта шинна оагӀорахьара из далил да цу хӀаманга. Даьла раьза хилва, Ӏабдул-Малик, баркал. Ӏабдул-Малик, цхьаькха моттиг нийсу-кх, тӀехьарча хана геттара дукха яьржа я моттигаш, масала, цхьан сага оал, да, цхьа иштта пайда бе моттиг я, аз цхьан рузкъа хьалоаяь, аз рузкъа дӀаденна пайда хьабергба вай шинна аьнна. ТӀаккха саг вай дӀавоал. Цу мо мел къа долаш хӀама да цу мо саго деш дар. Из наьха хӀама дӀа ца тохаш, тӀаккха товр ма вара къа а этта хӀама эций цхьаволча сагагара ахча. Эц. Саг бехк тохаме оттавеций? Из белгала да. Оттокх. Нагахьа санна дӀа вахача метте цхьавола саг мишта хул аьнна аьлча, хӀама хьаде ховш хул. Болх хьабе ховш хул, базар кхоссаде ховш хул. Ка йолаш хул цхьа хӀама. Но ахча хилац. Цхьаволча сагага ахча хул, но Ӏа яхаш ахча леладе хьинар долаш вац. Из леладе хац цунна, шийна пайда хьатӀабоагӀаш хӀама де хац цунна. ТӀаккха шариӀато из ши саг шоайла вӀашагӀтехад, царга договор е, бокъо енна. Ала, аз ахча дӀалу хьона, са ахча Ӏа кхоссаде, оборота, хьахулаш бола пайда юкъе хургба вай. ТӀаккха цига, в общем аьлча, в основе из мурабахьа, мудараба, из байӀ я из, дохкар эцар дале, пайда бар дале, из бусалба дино могаяьй. Но цига денз хьаоттадеш дола договор дий, цунга хьежжа да из. Нагахьа санна цу договора юкъе цхьа пункт хӀаьта ба, шариӀатана духьало еш хуле, Из деррига дохаду цо, хьарам хул из. Масала, хӀанз цхьа харцагӀа йоаеш дукхагӀа йолча хьале, хуле цу хӀаман теркало ца еш йола пункт малагӀа я, договориться ду шинне, болх хьабе болчои, ахча долчои. Хьажал, хӀара бутт массаза боал аьнна дале, е кӀезигагӀа дале, е дукхагӀа дале, цхьа иштта определённая сумма, цхьа маблагӀ, 50 тысяч хилда из, 100 тысяч хилда из, бе дац, аз дӀатедда хьона аьнна. Ага. Сумма озвучить яь. Сумма, если цо озвучить йой, из уже цу договоро из деррига хӀама дохаду. Хьарам да из, цу тайпа хӀама де йиш яц. ХӀана де йиш яц аьнна аьлча, сумма Ӏа озвучить йича, хьона ха мича хов, цу бетта, масала, валлахӀи, хьона пайда баргбий. Хац. ТӀаккха, зе хилар. Зе хила тарлу, тӀаккха аз дӀалургда аьнна аьлча, из сумма Ӏа озвучить йича, харцагӀа хул из. Цудухьа цига фу де деза? Сумма озвучить ца еш, цхьа процентный соотношение ала деза. Договориться иштта де деза. Мгм. Хьажал, кӀезига боале пайда, дукха боале. Ну, хьабаьнна бий из пайда, баьннаб. Цу тӀера, масала, ах дакъа хьа да, ах дакъа са да. Иштта ала деза. Е, кхо дакъа декъаргда вай, ши дакъа хьа да, цхьа дакъа са да. Или диълагӀа дакъа са да, кхо дакъа хьа да. Вот, иштта хила деза из. Иштта договора пункт иштта хьаоттае еза цига. Цудухьа цига сумма озвучить йой, изначально первый шаг уже хьарам хул. ТӀаккха цудухьа, из пункто фу ду аьнна аьлча, тӀехьагӀа уже проценташ, риба цу чу чувуг цо саг. Мгм. ТӀаккха цу чу чувугача, цхьаволча саго фу ду, из ахча хьахьерчадаьчул тӀехьагӀа, из базар дӀайолае, из ца йита аьнна, пайда тхьовра ма аьннадий цо, аз 100 тысяч тедда хьона, 200 тысяч тедда хьона, кхы дукхагӀа тедда хьона аьнна. Укхунна хеташ тайпа мича хул хӀама? Хул. Бетта пайда ца хила тарлу. ТӀаккха из дӀатедда аьнна латташ хилча, из хӀама юха ца вала, ше дӀадоладаь хӀама дита ца дита, цо фу ду, масала, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ саг хул. Царгара ахчаш хьаийдеш, уж в деле ба. Цу юкъе ба уж. Мгм. ТӀаккха из еррига из процесс йита ца йита, дӀахо из дӀаяхийта, цо фу ду, хьасвязать бу цо уж берригаш. Хьасвязать бу яхар фу яхар да, пирамида хьаю цо царех. Пирамида бусалба дино, шариӀато, доккха лоархӀ, хьарам лоархӀ. ХӀана лоархӀ аьнна аьлча, масала, согара ахча дӀахьу цо, и хьогара дӀадихьад цо, пайда бе воал со аьнна. ТӀаккха пайда хьа мича хул, тхьовра ма аьннадий цо, аз 100 тысяч хьатедда хьона аьнна, е кхы дукхагӀа хьатедда хьона аьнна. Пайда хьахилац. ТӀаккха пайда хьа ца хулаш хилча, фу ду цо? Тийша болх бу цо. Согара даьккха са капитали, масала, аз первоначально вложить даьр. Мгм. Миллион хилда из. Из цу тӀера цхьа дакъа хьона дӀалу цо. ТӀаккха хьогара даьккхар, масала, кхычоа дӀалу. КӀезига 500 тысяч хилда из, из кхычоа дӀалу цо. Цунгара даьккхар, масала, сона хьалу цо. Иштта хьасвязать яь, иштта пирамида хьаю цо цох. А из дӀа мел тела кхоачашденна дӀадоал из. ТӀаккха фактически аьнна аьлча, са хьакъ кхычо ду, кхычун хьакъ аз ду, иштта хьахул цох. ТӀаккха аханам из ха мича хов, но хӀаьта цига фуд, из хӀама дӀадоладаь волаш вола саго, цо беш бола тийша болх ба из. Ала мел тийша болх бу цо. Шийна бу цо эггара хьалха, ший новкъосташта, тешаме а ваь, цох теша а тешаш, из цунна ахча дӀа а денна, иштта моттиг еш, новкъосташта тийша болх бу цо. Цудухьа юкъе хӀама леладе мегаргда. Болх хьабе ховш ва цхьавар, ка йолаш, цхьавар ахча долаш ва, болх бе ца хой. ХьавӀашагӀкхийтта ахча дӀа а денна, юкъе хӀама дӀадоладе йиш я. Дийша бале, масала, из хӀама леладеш бола нах Ӏо а хайша. Ала цхьа тасса ца дуташ. Да, я раздел. Из шариӀато отдельно раздел я. Йоккха тема йолаш хьадоагӀаш хӀама да из. Да. ШариӀато раздел яь долаш дола хӀама дий, Далла гарга, пайхамара гарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лоархӀаме да. ШариӀато фикъхӀ жайнагахь раздел ма яц, Къуръан аятти, Даьла Элчан къамаьли Ӏо бухе а дилла, цу тӀера хьадаьккха мара. ТӀаккха цудухьа цхьа тасса ца дуташ, цхьа кӀезига ца а хеташ, по пунктам договориться де деза. Мгм. Базар дӀайолае боахке юкъе, ши саг шоайла вӀашагӀкхийттача, минимально уже юкъе хӀама да из. Дийша нах бале, вӀаший дагабоалаш, Ӏо а хайша, малагӀа пункт харцахьа хургья, малагӀа нийса хургья, фу де деза вай аьнна, из де деза. А дийша беце, тем более, Ӏаламнахаца дӀадагабаьнна. Хьал иштта базар дӀайолае воал со, иштта ахча даьккхад аз, иштта, иштта дӀа-хьа тхоайла договориться даьд оаха. Мгм. Аьнна, мегаш да из, мегаш дац из. ШариӀата тарзат диллача харц хургда из, харц хургдац из аьнна, нагахьа санна дага ца воалаш, цо хӀама дӀадоладой, гайна ганза хьарам рузкъа тӀа болхаш. ТӀаккха хьарам рузкъа дӀатӀадаха долаш дола хӀама, вайна хов, кӀеззига денош мара хилац уж, цхьа ахча хьатӀадаха доладелча, цхьа паргӀато хеташ, хӀанз-м чӀоагӀа аттача ваьлар со аьнна хеташ, хӀама ду саго. ТӀаккха ахча хьабӀаргадайча, маларо вохаваь волаш вола саг Ӏовижа хьалгӀатташ хьаметтавоагӀа. Амма бакъда ахчо вохаваь саг вий, из хана жира меттавагӀац. Ахчо толхаваь саг, из меттавагӀац. Дийнахьа, бийсан дагадоагӀаш. Цудухьа хӀама дӀадоладалехьа истихарат ламаз де, АллахӀаца ше дагаваьнна, цу гӀулакха базар лелаеш, цу гӀулакха кхеташ болча нахаца дагаваьнна, иштта цо болх буй, из дехке варгвац. А цига денз кхыча тайпара из хӀама де воале, ше а, ший тешаме а ваь, шийна тӀехьа мел латташ бола нах бий, уж нах а царна доккха зе ду цо, царна зулам деш воалл из саг. ХӀама са зулам де кӀавсав саг юкъ еттар. Цу саго фу де деза тӀаккха? Нагахь цу наьха декъар дӀатакха деза, юкъе эттар. Динагахь иштта оттавой из? Оттаву, мишта оттаву аьнна аьлча, масала, хӀанз аз хьона ахча дӀаденнад, ну, из са ахча дац. Аз цхьаннегара даьккхад из. ТӀаккха даьккхад, мишта даьккхад, со кӀал отт хьона аьнна. ТӀаккха как поручитель отт хьона, из фу яхар да аьнна аьлча, в случае чего дӀахо сона тийша, дӀачо сона тийша болх бе хӀама хуле, аз дош лу хьона, аз дӀатокхаргда хьона из аьнна. Иштта из кӀал этта хьадаьккха дале, 1 рубль ца дуташ, шедар дӀатакха дезаш хургва из. Цо дӀадехе. Иштта. ТӀаккха шийна иштта юкъе эттача сага, дӀа ший наха массане иштта тийша болх бу цо. Ӏабдул-Малик, тӀаккха из декъар гоадеш хилча, масала, хьа ца вувш ха ва, масала, шу ва, шу аьнна тӀа, шера тӀехьа ваьннав. ТӀаккха цу мо сагаца фу де доагӀа? Из ха яла йиш я цун, е кхы цо цу сахьте ший хӀама хьадеха могадеш да цун, из белгалде? Декхар гоадеш хилча, нагахьа санна хьа дӀаденна декхар саго хьалац гоадеш моттиге, цу метте из саг ши хьал долаш хургва из. Хьажа веза цига. Нагахьа санна из саг бокъонца дӀатахкачул тӀехьагӀа, из хьа декхар, масала, яхача тайпара шу ха йиллай цунна, и цу шера шу даьнначул тӀехьагӀа декхар хьада аьнна аьлча, аьттув балац цо, йоах. ВӀаштӀехьадалац цо, йоах. Низ бац ший, йоах, из дӀадала. КӀезига аттача валац, ха я сона, йоах. ТӀаккха цу мо метте Дала вайна Къуръана тӀа хьех: «وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة», йоах. ТӀаккха: «وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون». Нагахьа санна цу сага хьал цхьа халача этта дале, цун положени цхьа тиша яле, цига фу де деза аьнна аьлча, Дала декхар даь тӀадиллад. Важиб да, парз да цу сага ха ялар. КӀезига отсрочка ле цунна, йоах. Бакъда оаш цунгара хьаэца деза шун декхар, оаш цунна дите, йоах, сагӀийна. Хьал, иззал сона хӀама хьадала дезаш варий хьо? Вар. Аз Даьла ше духьа из хӀама хьона кхы хьадала ца дезаш, кхы хьеде, масала, пурам дац хьона, аз сагӀийна Даьла духьа дут хьона из, аьнна. Из Ӏа дите, из кхы а дикагӀа да, йоах. Из маьлехь да, йоах. ТӀаккха цо хьа фу хайт, ха хьаэттачул тӀехьагӀа телефон тоха йиш я, дӀа наӀарга ваха йиш я, хьанехк тӀера са декхар хьалуш вий хьо, хьадала лаьрхӀа вий хьо. Нагахьа санна цо хьааьнначох хьо теша-теше, цо хьааьннар бакъдолаш Ӏа дужаш дале, кхы из цун наӀарга ахе, цун телефон етте, из кхеставе, цхьа из преследовать ве бакъо яц. Из вай дой, из хьарам хургда. Из аттача валац цар де, йоах. Иштта хургда цхьа хьал. ШоллагӀа хьал малагӀа да аьнна аьлча, саг декхар дӀадала дезаш йола ха хьаэттай, из декхар хьадала аьттув ба цунна. Аьттув ба яхар фуд, ахча да цунга, масала. Или же наличными ахча деце, лаьтта хинна, машен хинна, квартира хинна, кхы йола бе яц, моллагӀа цхьа недвижимость хинна, дӀайохка йиш йолаш йола хӀама я-кх цунга. Из йолаш ва из, хов хьона цунга из йолга. Ну, йоах цо, вӀаштӀехьадалац цо, йоах, аьттув балац цо, йоах, ахча дац шийга, йоах. Цу мо метте цунна вӀаштӀехьадоал. Цу мо метте цунгара низагӀа хьай хӀама хьадаккха бакъо я хьа. Хьажал, хьанехк тӀера, е хӀама дӀайохка, са декхар хьада. Или же из декхар хьа кӀалхьа хьажаде, цу мехка йолаш йола хӀама, сона хьа хӀама дезац, хьа хьакъ дезац, са хӀама хьада, нийсса цун мехка долаш йола хӀама, е сона вай аьннача тайпара недвижимость яле, е кхы йола хӀама яле, сона хьая аьнна, ала бакъо я цунна. Нагахьа санна из раьза вале, чакх ма даьннадий из. Если из раьза веце, из хьадала тугаш веце, низ тӀабихьа аьнна, хьадалта, иштта цунгара хьадаккха бакъо я из. Хьай хӀама мара дац Ӏа хьадоаккхаш дар. Цун хьакъ дац Ӏа хьадоаккхаш. Хьай хьакъ да. Если добровольно цо хьадала ца туге, низ тӀабихьа, низагӀа хьадаккха йиш я цунгара. Масала, цхьаькха моттигаш я, Ӏабдул-Малик, масала, декхар хьадайна хьо дӀадаьннарг вагӀаш да, цхьа кӀира, масала, ши кӀира ха яц сона, рузкъа хургда сога, Дала шийна аьлча. Цу мо метте ши кӀира даьннача гӀо юха наӀарга ваха ала йиш йий цунга, хӀама хиннадий хьа? Из дар-кх из, тхьовра вай аьннар, нагахьа санна аттача валлалца, цун сарде аьнна, хиле аьнна вай Дала аьннар дий, субхьанаху ва таӀала. Цхьа кӀира ха яц сона аьннад цо, или ши кӀира аьннад, или кхы дукхагӀа аьннад, ха яла еза. Ха яла еза. ТӀаккха цо аьнна йола ха чакхйоале, вот тӀаккха уже юха цунца бувзаме а ваьнна, ха чакхъяьннай, Ӏа йила декхар хьалуш вий хьо аьнна. Ала йиш йолаш ва из хийца. Даьла раьза хилва, баркал, Ӏабдул-Малик, вай программа дӀаерзаеш тӀехьа цхьаькха хаттар белгалдеш ловр сона, масала, декхар дӀадала цхьа дукха нийсхо укх тӀа кӀезига-мезига хӀама тӀагӀолла дани, цхьа доккха ахча хулац. Масала, из юха дӀадала эттача тӀехьа, саг хьакара воагӀаш хулац. Е дӀакхалха вале, е цӀагӀа воацаш вале, цхьаннега дӀалургда ца ховш, виц вале, вус хьо. Цу мо метте цу ахчанца цхьана фу де доагӀа? Масала, е цхьа мах болаш хӀама яле, цу хӀаманца цхьана фу де доагӀа, из белгалде. Сахин дӀайолаш кхоачам хулий цох? Декхар, нагахьа санна Ӏа яхача тайпара, сагагара декхар даьккхад Ӏа, тӀаккха саг вайна дӀаваьннав. Ваьннав, кара воагӀаш вац. Кара воагӀаш вац, мича вахав хац. Е, масала, дӀакхалха хила тарлу из. Цхьаккха тайпара цунца связе вала, бувзаме вала аьттув бац. ТӀаккха из дар аьнна, декхара саг кӀалхарвалац. Декхара саг дӀацӀенлац. ХӀана аьлча декхар, ший форд дӀацӀенъе ма еза. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «نفس المؤمن معلقة بدينه», аьнна аьннад. «حتى يقضى عنه», аьнна. Саго даьккха декхар дий, из декхар бахьанца, из дӀатаккхалца, цу сага са цу декхарах хоттаденна да, аьнна аьннад. Из фу яхар да аьнна аьлча, саг дӀакхалха венна хӀама нийслу е, из декхар дӀатакха валлалца, Ӏовра хьа паргӀата ваьнна варгвац из яхар да. Хьа мукъа ваьнна варгвац из. ТӀаккха иззал кхераме да из декхар. ТӀаккха Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дакъа ламаз деш хиннадац. Хаьтта, е саг декхар долаш вий ер, декхар хьарча вий ер, декхар дӀадала дезаш вий ер аьнна аьлча, вац аьнна аьлча, дакъа ламаз хьадеш хиннад, ва аьнна аьлча, «صلوا على صاحبكم», аьнна оалаш хиннад. Аз укхунна дакъа ламаз даь дац, оаш шоаш хьаде. Шоаш хьаде. ТӀаккха цхьан дийнахьа иштта Абу Къатадата, Даьла раьза хилва цунна, «علي دينه», аьнна, хьатӀаийца хиннад, аз дӀатохаргда цунна декхар, аьнна. ТӀаккха уже Пайхамаро цунна дакъа ламаз даьд. Цига шоллагӀча дийнахьа Абу Къатадата аьннад: «ХӀай Даьла Элча, аз селхан хьатӀаийца декхар аз тахан дӀатакхад», аьнна. Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, «بردت الآن عليه جلده», аьнна аьннад. ХӀанз уже дӀара моттиге хьа паргӀата ваьннав из, аьнна, хьа мукъа ваьннав из, аьнна. ТӀаккха цудухьа иззал кхераме да из декхар. ТӀаккха цо фу де деза, нагахьа санна саг шийна кора ца воагӀе, цу сага юхе биса варисаш бе хьажа веза. Да вий цун, нана йий цун, масала, фусам-нана йолаш вий из, дезал болаш вий из, йиша, воша долаш бий уж. Иштта тахка беза цо. Иштта тахкачул тӀехьагӀа царех цаӀ кора, цунна кора воагӀе, из деррига декхар вӀалла эша ца долийташ, шедар дӀадала деза цо. Варисашца уж дӀакхоачийте, цу долаш долча даьга дӀакхаьчача санна да из. Ам бусалба ма яхий, даже кераста сага бокъо яц из дӀа ца луш Ӏе. Кераста сагара хӀама даьккха дале, низагӀа даьккха дале, е лочкъадаь даьккха дале, юха-юха дӀалургда хьона аьнна Ӏа даьккха дале, кераста сага дӀадала деза. Хьо цунна дӀатӀакхоачаш вале. ДӀатӀакхоачаш веце, вай аьннача тайпара цун наследникаш, цун цӀен тӀара нах, цунна дӀадала деза. Кераста сага дӀа ца луш Ӏер даже хьарам да. Нагахьа санна варисаш беце дӀадала. Цун тӀера, ер цхьаккха цунна кхоачашхьара цӀен тӀара саг вац. ТӀаккха фу дергда аьнна аьлча, цу сага Даьла ший духьа нигат даь, из декхар цун тӀера сагӀийна дӀалургда. ТӀаккха сагӀийна дӀалургда, сагӀийна хӀана лу из аьнна аьлча, тхьовра ший хана из декхар дӀа а денна, цу декхарца цунга пайда эцийта вӀаштӀехьадаьннадац. ХӀана аьлча, Ӏа яьча кӀоадалонах. Из декхар ший хана дӀа а денна, цу декхарцара гӀулакх цунца пользоваться даьдац цо Ӏа яьча кӀоадалах. Цудухьа дунен пайданах ма ваьккхавий Ӏа из, хотя бы ахарта дийнахьа цунна пайда хургболаш, цунна маьл хургболаш хӀама де йоах, цунна тӀера тахан из декхар сагӀийна дӀа а денна. ТӀаккха из декхар дӀаденна цо сагӀийна, масала, цунна тӀера. Ӏо укхунна дагадоацача саг хьагучаваьннав. Хьагучаваьнна, укхунца бувзаме ваьннав. ТӀаккха фу де деза, тӀаккха аз хьона тӀера сагӀийна дӀаденнадар хьа хӀама аьнна ала бокъо яц цунна. Со хӀанз хьона дала дезаш вац аьнна. Цунна юха дӀатакха. Юха из хӀама деррига а кхоачаш декхар дӀадала деза да цунца сага. Иззал кхераме да декхарцара дола хӀама. А укх хьалха дӀаденнар шийна маьл ба соцаргда-кх цунна, иншааллахӀ. Хьалха дӀаденнар ший ахча долга хӀанз уже гуча ма даьннадий цун. Уже ший ахча. Хьо Дала шийна тӀера сагӀа даьккхача санна дӀанийслу, укхун уже ший декхар дӀалу цо. Даьла раьза хилва, Абдул-Малик, баркал. Баркал хьона хьавара, иштта хаттараш тхона белгалдара. АллахӀ раьза хилва, маьрша лелва. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп лохьаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вай ший деза, вай ший дашар волда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.